Ganda ng car mo, boy, ah. Ay, grabe naman yan. Hindi nga. Oh, Lambo po yung ano nyo, Lambo. Saan ka pa, pulis? Ayan na. Go, start. Ala, naman agad. Ay! Wrong way yan, diretso. Drive mo. Eh, grabe si Makad, oh. Makad in action. Bibilis ah. Ikaw boy, ikaw mo. Tingnan mo yung araw. Paano ka bibili ng car niyan kung ganyan yung driving mo, boy? Uy, grabe. Hapakan mo kasi yung manubela dyan sa baba, di ba, bot? Brake yan, brake. Brake yung isa. Ay, sus. Ilapit natin yung ano. Sayang yun ah. Ayan na. Malapit yata yan eh. Oh.